Ассаламу Ӏалайкум. Вай кхидӀа а баш болу болх дӀакхоьхьур бу вай, иншаллахӀ. Цундела иза тема ю, цхьа дакъа ду оцу жайни тӀера хьаэцна, оцу яздина жайна, книга олу цунах. Догдикалла, къинхетам, вовшашна къахетар, догдикалла, ду-кх вай иштта. И дешнаш ду уьш, иза вай къоман юкъахь лелаш хилла, массо а хӀума, массо а хенахь, тахана а долуш ду, иншаллахӀ. ДӀадалаза ду уьш. ХӀунда аьлча вайна, хӀун хета аьлча, хьалха цхьа вон стаг хилийла, вон зуда хилийла, цаьрца хьашт доцург дуьйцург, цхьа иштта вайна хьагина долу цхьа ирс сурт дуй, хӀума хьагичи, массо а адам иштта дуй техьа аьлла хеташ, халахета-кх вайна. Массо а адам иштта хилийла а дац. И вайна ца дезаш долу хӀума, оцу адамашна юкъахь лелаш долу хӀума, вайна ца дезаш долу хӀума, вайна хала хӀунда хета, вайна и ца деза, ма хила делира-кх иза. Вай къоман товш дацара-кх иза. Зудчунна товш дацара-кх, воккхачу стагана товш дацара-кх. Хаза юьхь-сибат долуш, хаза амат долуш волу жима стагана цунна а товш дацара-кх алий, иштта вайна халахета дела, цундела вайна иштта даг чу кхета иза чӀогӀа. А дика нах дуккха а бу, уьш и телевидение, и хьалха цхьанхьа интернет чохь дехьа-сехьа, уьш гучубовлуш бац, шайн гӀуллакх деш, шайн Далла Ӏамал-Ӏибадат деш, шайн ламазаш деш, шайн болх беш, шайн доьзалш дица а доккхуш, лелаш бу-кх и нах. Дала мукъ лахь, иштта хир ду иза. Цундела оцу хьокъехь ю и дукхах дерриш цигахь материалаш, хьадисаш ду. Делан салам хуьлда цунна, пайхамара дийцина къамел ду иза. Цига чӀогӀа дика хаза аьлла цигахь, оцу хьокъехь лаьцна. ТӀаккха и дикалла, и догдикалла, массо а къахетар, массо а ма эггара хьалха вайна, ас цкъа хьалха иштта оцунна тера къамел динера. Иза хӀора ши чуьра дийна дӀа хила дезаш ду иза. Ши чуьра дийна дӀа хила дезаш ду. И гергарлонаш ду-кх вай тӀаккха. И дикалла. Доьзалшца, иштта хӀусамненаца, ду-кх вай тӀаккха, чохь, хьо чу волуш волу гергара нах бу, и цаьрца юха хьо араваьллачул тӀаьхьа, чохь долуш долу дийнатех, я цициг хилийла иза, я кертахь дӀадихкина жӀаьла хилийла иза. Цаьрца хила ма деза, и шен гӀиллакх хила деза, къинхетам хила беза, къахетар хила деза. Дийнат бахьа тӀаккха, ду-кх вай, бецаш хилийла иза, дитт хилийла иза. Вай, шуна дагадогӀу ца догӀу, цхьа хьалхе цхьа хӀума дара дуьйцуш, иза Дала къинхетам бойла, иза хӀумса хьажа аьлла а дара иза, ду бохуш хазнера суна. Хьун юкъа йоьдучу хенахь, и дика дуй кера, иза иштта дӀа а лачкъий, ца гойтуш, воьдуш хилла-кх хьалха, ийман долуш, гӀиллакх долуш волу стаг вуй иза. И дитт дуй иза, цуьнан массо а хӀума а дуьнен чу Далла Ӏамал-Ӏибадат деш хилча, уьш дийна санна ма дуй вай, иштта хета а деза вайна иза. Иштта екъаьлла дечиг йоккхуш вала аьлла, цундела и къахетар, и къинхетам оцу дийнатех вуьшта, бецаш, диттанаш делахь, кхидолу Ӏала, вайна гандахь долу Ӏалам ду-кх иза, иштта ду-кх вай. Цаьрца а шен гӀиллакх лело ма де, цундела чохь, арахьа, ду-кх вай. ТӀаккха и догдикалла, иза массо а хӀума, иза вай тахана, вай гергара нах доттагӀий, уьш кху дуьнен чу дӀа а бевлла, эхарте дӀабахана уьш дуккха а бу-кх вай гергара нах, жима а, воккха а. ТӀаккха цаьрца лелош долу дикалла хӀун ду дан? Цаьрца лелош долу дикалла, цхьа жимма 10 минот ду-кх вай. я 5 минот хилийла иза, я минот, 1 минот хилийла иза. Царна цхьа Къуръан тӀера, я хьадис тӀера, я цхьа дика дешнаш дуьхьал а дина, царна мел балар ду. ЦӀе йохуш мел мелча, суна гуттара а суна хазахета, хӀунда аьлча, ша дага а лена шена мел луш ву-кх сан доттагӀа аьлча, тӀаккха доккха хӀума ду иза. Иза дикалла вай йийцичи, хьоьца дуьненахь хила долу гергарлонаш дуй, иза яа хадош вац кхо. Вай гергарлонаш ма хеде аьлла Дала. Аша гергарлонаш хадийна волчу, ша хоьрза цуьнца дерг хадор ду аьлла, вайга хьааьлла хахайтина ду, и гергарлонаш лело деза. ТӀаккха саг дӀа а кхелхина, эхарте дӀа а вахча, цуьнца гергарло лелор хӀун ду? Цунах дика дош алар. ТӀаккха цунна доӀа дар. Юха и мел дӀакхайкхабар. Массо а агӀора цунна шена а хазахетар ду, иншаллахӀ. Цуьнан гергарчу нахана а хазахетар ду. Хьуна хьайна а хазахетар ду, ахьа и гергарло лело аьлла. Иштта эр ду кхо дуьненахь де, юха лулахой, балха тӀехь, массо а меттехь и дикаллаш, и къахетарш вовшашна. Къахетар хӀун ду? Тахана цуьнгаш нах дукха бу вай. Делахь цунна хӀун гӀо дан дара техьа? Ма чӀогӀа халаваллаш ву-кх аса, ма бала хьоьгуш ву-кх аса. Я баьрра, цуьнгаш баьрра чохь хилча, эр ду-кх вай. Иштта цхьацца боху вай, хӀинца кхуза дуьйцур дац ас, кхуза лулахо а, гергара а болуш. Иштта цхьа нах бу, чӀогӀа халачу бу уьш. ТӀаккха цу юкъе уьш дагабаьхкича, царна хӀун дан ду ца хууш, хӀун гӀо дан ду ца хууш, хилча, бӀаьргех а дала. И ду и къахетар. Массо а хӀуманах къахета деза-кх вай. Уггар хьалха и къахетар, шех къахета а деза, хӀунда аьлча ахьа хьайн дегӀ дохош хилча, ахьа цхьа а дика хӀума деш ца хилча, хьо нахана бале ваьлла, вон стаг хилча, тӀаккха хьайна эшам ма бо ахь, уггар хьалха и хьайн диканаш хьайх дӀа ца къастийта, и хьалха хьайх къа а хетийта, чуьра дийна дӀа а волавелла, гондахьа долу, мел долу Ӏалам, массо а хӀума иштта хьалха ма-аллара. Иштта хӀума ду-кх. Вай хьадисашкахь дуккха масалш ду шуна цигахь, дешча чӀогӀа пайхамар ала деш схьатӀевети, я ас, я цхьана дас, я воккха велахь, жима велахь, цара эр а дац, вай цуьнца ларам хила беза. ИншаллахӀ, Дала мукъалахь, и хӀуманаш вайгахь дан а долуш, синтем болуш, вовшашна терго а еш, вовшашна дика дош ала хьожур ду вай. Вон дагий, кхачам бацарший, оцу стагах далуш долу вон хӀума вай ца дуьйцуш, сацавала беза, хӀунда аьлча цкъа делахь иза гӀийбат ду, шолгӀа делахь ахь хьайна къа латта. Иштта хӀума ду-кх иза, доцца иштта дагадогӀуш дерг эли аса, Дала нийсонан тӀехь нисдойла вай, Дала вай вовшийн дезар а лойла вайна. Ӏадика хийла, марша Ӏойла.